Wan ekj miene Fru. Na jo. There we go. Nu deit et waut. Okay, 1. Mose, dan denkj ekj, ekj kaun daut noch nich fuat. Waut daut doa veleicht bie moaken. Noch seenen. Nä, daut es soo, nu nich sea schlajcht. 1. Mose 21, wada. Un de Har besocht Sara, soo aus hee jesajcht haud, un de Har deed Sara soo aus hee jerät haud. Okay, soo wada, daut latste Mol räd wie von, woo Gott an haud vesproaken, dee wudden een Kjint haben. Un Sara wia onfruchtboa, un dee kunn nich Kjinja haben. Abraham wia oba junk jenuach, daut hee kunn Kjinja haben. Un soo, dee luaden aul 10 Joa, waut Gott sien Vesproaken wudd erfelt woaren, un daut wort nich erfelt. Dan fungen dee aun to denkjen, woo kjenn wie, well, to sajen, dee fungen aun to denkjen, woo kjenn wie Gott uthalpen? Woo kjenn wie Gott halpen met dit, daut sien Wuat woat woa bliewen, nich? Un soo, Sara, daut wia dan Sarai, wia äa Nomen. See säd to Abraham, hee sull de Kjäakjsche oppnämen, de Fru, un een Kjint haben met äa, un soo daut wudd hee doawäajen een Sän haben, un soo daut wudd hee Voda woaren von grootet Volkj. Un dee hauden daut Kjint, oba Gott kjeem wada un säd, daut hee wia nich tofräd met daut, daut es nich waut sien Plon wia. Sien Plon wia, daut Abraham un Sara toop wudden een Kjint haben. Un Gott wacht, bat Abraham soo oolt wia, daut hee uk nich mea kunn Kjinja haben. Wan aules es onmäajlich es met Menschen, dan kaun Gott noch wiesen, wäa hee es un waut hee well doonen. Un soo, hia saj wie nu daut tweede Poat von dise Jeschicht, wua Gott bewiest daut, waut hee, wan hee ons irjentwaut jeplont haft, wan hee ons irjentwaut vesproaken haft, hee woat daut hoolen. Un soo, krakjt soo aus de Gott säd, dee kjeen, oh, du, nä, daut wia. Wiels Sara wort schwanga un jeef Abraham en sien oolet Ella eenen Sän. En de jesade Tiet, von woone Gott to am jesajcht haud. Soo, en de jesade Tiet, wua, waut Gott jesajcht haud fa an, dan wort Sara schwanga un see wort pregnant un see haud een Sän. Un daut wia nu Abraham un Sara äa Sän toop. Un Abraham nand dän Nomen von sienen Sän, waut am jebuaren wia, wanea Sara am jebuaren haud, Isaak. Soo, hia es Isaak nu jebuaren. 1. Mose 21, 6. Un Sara säd: Gott haft mie toom Lachen jebrocht, soo daut aule, waut doa hieren, met mie toop lachen woaren. Soo, wie kjennen best trigj en de Jeschicht, es see daut es aunjeworden, daut Sara noch sull schwanga woaren, daut see sull pregnant woaren, lachen daut, Abraham lacht uk, oba dee, doawäajen haben see am Isaak jenant. Isaak, daut meent lachen, oba irjentwaut to doonen met lachen, ekj weet nich krakjt, waut daut krakjt meent, oba daut haft to doonen met daut hee jelacht haud. Varsch 7, un see säd: Wäa wudd to Abraham jesajcht haben, daut Sara noch sull Kjinja besorjen? Soo, wäa wudd to Abraham jesajcht haben, daut Sara noch wudd Kjinja besorjen? Dee wia nu aul, Abraham wia 100 Joa oolt un Sara wia 90 Joa oolt un aul 15 Joa ea wort an vesproaken, daut dee wudden een Kjint haben, wort Abraham vesproaken, daut hee wudd Voda woaren von groote, groote Nation un nu von grootet Volkj, un nu 15 Joa lota, nu kjenn wie daut seenen, waut Gott vesproaken haud. Un see säd: Wäa wudd Abraham jesajcht haben, daut Sara noch sull Kjinja besorjen, wiels ekj hab am en sien oolet Ella noch eenen Sän jebuaren. Un soo, daut wia werkjlich een Wunda. Nu kunn Gott werkjlich wiesen, waut hee kunn doonen, wäajen nu wia daut onmäajlich met Menschen. Nu wia daut onmäajlich fa Abraham un Sara, daut dee noch kunnen irjentwaut utdenkjen, waut dee wudden kjennen Kjinja haben, daut wia nu aul verbie. Un soo nu deed Gott. 1. Mose 21, 9. Un Sara sach de Sän von Hagar, de Ägipta, woone see to Abraham jebuaren haud, spotten. 1. Mose 21, 10. Doawäajen säd see to Abraham: Steet dise Kjäakjsche en sien Brut. Soo, nu well Sara haben, daut Abraham saul dise Kjäakjsche en sien Brut steeten, wäajen de Ismael spotten deed äwa Isaak. Ekj well, aulsoo, jie dan, waut ekj mott prädjen, daut latste Mol, latste Mol es Hagar schwanga wia, see pregnant wia, dan wort Sara jerinj en äare Uagen, dan wull Sara haben, ooda dan deed Sara äa sea schlajcht behaundlen, sea Druck oppläajen, see, Hagar must sea schaufen fa Sara. Un see rand soo väl, daut see wajch rand. Un de Enjel von Gott kjeem äa un säd, see sull trigjgonen. Dit es een sea wichtja Punkt von dise Jeschicht. Soo, see wull wajch gonen un de Enjel von Gott kjeem un säd, see sull trigjgonen. Nu sajcht Sara, daut Abraham saul de Kjäakjsche en sien Brut rutsteeten, wiels de Sän von dise Kjäakjsche saul nich de Oaw sennen met mienen Sän toop, soogoa met Isaak. Soo, Sara wull haben, daut Gott sull dise Kjäakjsche rutsteeten met äa Sän toop, wiels see wull nich haben, daut de Sän von de Kjäakjsche sull oawen met äa Sän Isaak toop. Nu well ekj de näakjste Varsch uk noch läsen, un dan woa wie waut wieda räden un daut. Un dit Dinkj wia sea onanjenehm fa Abraham wäajen sienen Sän. Soo, dit es uk wäajen, daut es nich Sara äa Sän, oba Abraham sien Sän wia daut jewast, un dit wia sea onanjenehm fa Abraham. Un Gott säd to Abraham: "Lot die daut nich onanjenehm sennen wäajen dän Jung un wäajen diene Kjäakjsche. Un aules, waut Sara to die jesajcht haft, horch no äare Stemm, wiels en Isaak saul diene Nokomen jenant woaren." Soo, nu sajcht Gott, soo, waut, bloos waut ekj räd, ieescht rand Hagar wajch, aus see noch schwanga wia met Ismael. Enjel von Gott kjemt un sajcht: "Go trigj no Sara un sie unjadon no äa." Un soo Gott jeef äa, säd äa, see sull trigjgonen. Un nu daut Sara sajcht, steet äa rut, nu sajcht Gott: "Jo, doo." Un soo woat daut, woat see endat. Un ekj sie sea dankboa, daut wie de gaunze Bibel haben, daut wie nich mea bloos en daut Oole Tastament sent, wua et bloos eene Jeschicht es, waut nich soo leicht sennen woat. En daut Niee Tastament, en de Galatabreef, doa kjenn wie daut krakjt, doa woat krakjt openboat, waut daut aula to bedieden haft. De Ismael es een Bilt von daut Jesaz. Un Isaak es een Bilt von Vesproaken. Soo, en daut Oole Tastament, dee wieren unja daut Jesaz, en Niee Tastament, en Niee Bunt nu, sent wie unja daut Vesproaken. Wie haben, Gott haft ons waut vesproaken, wie jleewen daut, un daut es onse Jerajchtichkjeit. Doawäajen sent wie jerat. Haft nuscht to doonen met daut Jesaz. Oba daut Jesaz sull doa sennen, bat de Jnod es kjeem. De Jesaz, dee wia gaunz un voll, dee haud de gaunze Macht, gaunz bat de Jnod kjeem. Un soo, Jesus rät sea von dit, aus hee rät von daut Oole Bunt un daut Niee Bunt. Hee sajcht, wie doonen nich nieen Wien en oole Buddlen, hee rät von, wie doonen nich niee Zeich opp oole Kjleeda aunflekjen. Un dit rät aula von, daut Oole Bunt kaun nich toop sennen met daut Niee Bunt. Oba mie es et sea, emma sea oppfaulent, woo sea Gott besorcht es, daut dise Bilda en daut Oole Tastament, daut dee sellen stemmen, gaunz, gaunz bie een. Soo, doa wudd irjent eena wudd denkjen, wuarom, waut woat et doch, wan Hagar wia ieescht veloten met äa Sän, see wia schwanga, see haud kunt wajchtrakjen un doa een aundren Maun finjen, waut emma, doa Ismael wudd sennen groot jeworden. Un to sajen, daut haud kunt aula krakjt soo komen, aus waut nu jekomen es. Bloos daut Bilt von daut Jesaz sull doa sennen, waut de Jnod kjeem, daut wudd dan nich foadich jewossen sennen. Soo Gott wull haben, daut daut Bilt sull foadich jewossen sennen, un foadich sennen. Un soo Jnod, de Jesaz un Jnod kjennen nich toop schaufen. Aule beid sent sea wichtich. Aule beid haben äa Plauz jehaut en Gott siene Jeschicht, en Gott sien Program. Un mau von dee, mau de Jesaz es noch emma doa, de Jesaz es noch nich wajch, Wie aus niejebuarne Christen sent nich unja daut Jesaz, wie haben nuscht mea to doonen met daut Jesaz, oba daut Jesaz es doa jewast fa de Sinda. Daut Jesaz es doa jewast, toom Menschen wiesen, daut an Jnod fält. Soo, en ons perseenlichet Läwen, wie sent unja daut Jesaz, Ismael deit oawen ooda deit harschen, soo lang waut wie niejebuaren sent, un dan sent wie nich mea unja daut oole Bunt. Un soo, du hast een Moment en ons Läwen, wua wie nich mea unja daut Jesaz sent, nich mea unja Gott sien Oaja sent, oba Gott siene Kjinja jeworden un niejebuaren, un wie sent nu unja Jnod, fa aule waut niejebuaren sent. Un soo, oba daut es, du hast kjeena, waut doa nich unja daut Jesaz es, uk nich em Jnod. Entwäda dee sent unja daut Jesaz un dee woaren gaunz jerajcht woaren fa waut dee jeläft haben. Kjeen, soo aus wie aus Heiden, wie haben kjeenmol de 10 Jeboten un de Jesaz Moses, dee es kjeenmol opp de Velkja jekomen, dee es kjeenmol opp de Heiden jekomen, oba wie haben selfst een Jesaz jehaut en ons ieejnet Jewessen, daut bewiest, daut wie hauden een Jesaz en ons Hoat, un wie wieren unja daut Jesaz, un wie wieren, wan wie nich wieren von nie jebuaren, dan wudd wie aum latsten Dach jerajcht woaren von aule Dinja, waut wie orrajcht deeden, wua wie bäta wisten. Oba aul dee, waut nie jebuaren sent, sent gaunz erleest von Moses sien Jesaz, gaunz erleest von daut Jesaz von ons Jewessen, waut emma ons ieescht pläajen deed, soone Dinja, waut wie ieescht emol dochten wieren orrajcht, oba von dee nich orrajcht wieren. Sea väl von ons, waut von de mennonitische Hinjagrunt komen, doa wieren een Deel Dinja, waut wie sea dochten wieren orrajcht. Un manchmol, dee wieren nich orrajcht. Wie weeten, wan wie nu daut Wuat Gottes läsen un dit, daut kaun, wie weeten bäta, oba soone, waut noch emma jleewen, daut de Dinja sent orrajcht, fa an es daut orrajcht. Wäajen dee sindjen jäajen äa ieejnet Jewessen. Un dit woa wie veleicht een Dach een bät wieda aungonen. Oba mie wia bloos oppjefaulen, daut Gott muak secha, daut Ismael wudd sennen, waut Isaak doa wia. De Jesaz wia, waut Jnod, wan de Jnod es kjeem, dan wia daut een niea Bunt fa ons. Un daut es de Säajen von Vesproaken. 1. Mose 21:14. Un Abraham stunt tiedich zemorjes opp un neem Broot un eene Buddel Wota un jeef daut to Hagar un läd daut opp äare Schullren opp un daut Kjint. Un schekjt äa wajch un see veleet un waundad en de Wiltnis von Beersheba. Soo, see wort nu wajchjeschekjt un wia nich mea, kunn nich oawen met Jnod toop, kunn nich oawen met Isaak toop. Un soo Ismael un Isaak kunnen nich mea toop wonen. 1. Mose 21:15. Un daut Wota wia aula, soo dee wort wajchjeschekjt un see haud Wota met, oba daut Wota wort aula en de Buddel. Un see schmeet daut Kjint unja een von de Bescha. Un see jinkj un sad sikj en Enj auf jäajen een Tol, onjefäa eenen Boagenschoss auf, soo met, soo wiet aus een Flitzboagen scheeten kaun, wiels see säd: "Lot mie dän Doot von daut Kjint nich seenen." Un see sad en Enj auf jäajen am un hoof äare Stemm opp un hield. Soo see wia aul bat doa, wua see docht, see wudd stoawen, besonda daut Kjint wudd veleicht jlikj ea stoawen aus see. Un see deed unja een Bosch nenn un jinkj doa wiet auf, wiels see wull nich seenen, daut daut Kjint stoawen wudd. Varsch 17. Un Gott hieed dän Jung siene Stemm. Hia wia dit uk sea oppfaulent, waut de Wuat Gottes hia sajcht. Un Gott hieed dän Jung siene Stemm. Soo, hia jrod de Varsch ea läs wie daut, daut Hagar road doa to Gott un see hield. Un Gott hieed dän Jung siene Stemm. Un Gott sien Enjel roopt no Hagar vom Himmel rut un säd to äa: "Waut schot die, Hagar? Fercht die nich, wiels Gott haft de Stemm von däm Jung jehieet, wua hee es." Soo wada, en beid Städen sajcht daut de Stemm von dän Jung. Un ekj jleew, daut haft to doonen met daut dit es Abraham sien Jung. Un Abraham wia sea, sea voll, sea huach jetalt fa Gott, wia Gott sien Frint, dee wia Gott sien Frint sien Jung, soo wia Abraham sien Jung, un Gott hieed dän Jung siene Stemm, wua hee wia. Sto opp, häw dän Jung opp un hol am en diene Haunt, wiels ekj woa von am eene groote Nazion moaken. Krakjt soo aus Gott Abraham vesproaken deed, krakjt de beid Säns, dee säd, dee wudden beides groote Nazion woaren, von Ismael, säd daut, dee wudd een Voda woaren von 12 Prinzen, von 12 Junges, dee wudden aula huach aunjeseene Mana sennen, ooda waut emma. Un sea väl jesajcht von dee. Soo daut Gott wudd eene groote Nazion moaken, Varsch 19. Un Gott muak äare Uagen op, un see sach eenen Borm met Wota. Un see jinkj un feld de Buddel met Wota un jeef dän Jung to drinkjen. Soo Gott besorjd an. Ekj jleew, daut es een Wunda. Ekj jleew nich, daut et doa wia, daut see daut nich haud jeseenen, ooda Gott doa haud een werkjlich Wunda jedonen. Un Gott wia met dän Jung un hee wos opp. Soo wia Gott wia met dän Jung. Soo, dis Jung wia uk sea wieetvoll en Gott siene Uagen. Un hee wos opp un wond en de Wiltnis un wort een Boagenscheeta. Soo dee Flissboagen scheeten. Un hee wond en de Wiltnis en Paran, un siene Mutta neem am eene Fru ut daut Launt Ägipten. Soo, see kjrieech dis Ismael, befried sikj met Ägipta, un doa haud see de 12 Junges jekjräajen. Soo, nu jeit de Jeschicht wieda von Abraham un Isaak. Doa, daut ieeschte Bilt es Isaak een kjlienet Baby, un hia en daut tweede, ekj hab jeseenen, daut hee een bät jrata jewossen es. 1. Mose 18, 19. Wiels ekj kjan am, daut hee, wiels ekj kjan am, daut hee siene Kjinja un sienen Hushault aundeenen woat no am. Un see sellen dän Wajch von dän Harn hoolen, toom Jerajchtichkjeit un Jerajcht doonen, daut de Har mucht opp Abraham brinjen, daut von waut de Har von am jerät haud. Un soo Gott wist, daut Abraham wudd siene Kjinja, sien Jung, besonda Isaak, rajcht opptrakjen, daut hee wudd uk Forcht haben fa dän Harn, un toom Jerajchtichkjeit un toom Jerajcht doonen. Un Gott haud am vesproaken, daut hee wudd Voda woaren von groote Nazion. 1. Mose 21, 22, 1. Un daut passieed soo, en dise Doag, daut Gott Abraham vesieekjen deed. Soo Gott deed Abraham vesieekjen, un hee säd to am: Abraham. Un hee säd: Kjikj mol, hia sie ekj. Soo Gott deed Abraham vesieekjen, un hee säd aun Abraham, un Abraham säd: Hia sie ekj. Un hee säd: Nem nu dien Sän, dien eensjen Sän, Isaak. Wada, de Wieed von de Wuat Gottes, waut wie jekjräajen haben, daut sent nich Fäla. Gott haft sea besonda oppjepausst hia en jewesse Dinja. Wie weeten daut sea goot, daut Isaak wia nich Abraham sien eensja Sän. Oba hia nant Gott dän sien eensja Sän. Un hee säd: Nem du dien Sän, dien eensjen Sän. Soo daut de sprakjt daut rajcht ut. Un wie weeten uk, daut de Wuat Gottes rät von Adam, wia de Sän Gottes, dee wia de ieeschte Sän Gottes, un Jesus wia de tweeda. Wie waut doatweschen wieren, wie wieren aula Säns von Adam, oba Adam kjeem von Gott, dän haud Gott jemoakt. Oba dan kjeem Jesus uk von Gott. Un soo, Jesus wia de tweeda, oba werkjlich es de ieeschta, de ieeschta, de ieeschta. Sea väl Bilda von dit seenen wie derch daut Wuat Gottes, daut Gott daut vetuschen deed, de ieeschta fa de tweeda. Un hia met Ismael un Isaak es wada soon Bilt, wua Ismael nich mol mea jetalt woat aus een Sän, nu es et bloos Isaak. Krakjt soo aus Adam nich mea jetolt woat, doa es bloos Jesus. De eensje, waut doa Hopninj haben, es dee, waut en Jesus sent. Dien eensja Sän Isaak, wäm du leefst, un go du en daut Launt von Moria, un opfa am doa fa een Brentopfa opp eenen von de Boajen, von woone ekj die sajen woa. Un soo, dit es wua Abraham vesieekjt woat. Gott säd, hee saul dän sien eensjen Sän nämen, dän sien Sän Isaak, dän waut hee leeft, un soo saul hee am opfren fa een Brentopfa. Un waut uk sea oppfaulent es, waut Gott jesajcht haft, opp dän Boajch, von woone ekj die sajen woa. Soo Gott wull sien nich bloos goot, du deist opfren, wua emma du west, doa wia een Plauz, wua Gott wull haben, daut Isaak sull jeopfat woaren. Un ekj jleew, noch emma fa disen Dach, ekj jleew, doa es een Plauz, wua Jesus woat trigjkomen, doa es een Plauz, wua Jesus jekjriezicht woat, hia, wua Isaak jeopfat woat. Ekj jleew, dise Städen, waut doa enne Bibel soo sea wichtich woaren, ekj jleew, daut es aule eene selwje Städ. Weet nich, ekj well nich kjennen krakjt sajen, wua daut es, oba vondoag es ekj dit rein met dit derchläsen un daut wia soo, daut Gott beduat wia, krakjt wua daut wia. Ekj docht fuaz aun, en mien Kopp aun een Timelapse. Jie haben veleicht wäa een Timelapse jeseenen, wua irjentwäa eene Kamera oppstalen deit un du kaust, wua sikj seenen, waut aules opp dise Städ passieet. Un woo scheen daut wudd sennen, wan dit werkjlich aules soo es, daut aule opp eene Sied steit. Dise Momenten en de Tiet von Menschheit, wua daut soo, soo sea wichtich wia. De Goaden Eden veleicht, es daut de gaunz selwje Städ es, wua Isaak dän opfren deed, es wua Jesus jeopfat wia, es wua Jesus trigjkomen woat, es jlikj aule de selwje Städ. Un wan wie nu wudden kjennen met een Timelapse seenen, krakjt waut doa aules passieet en eene korte Tiet. Veleicht daut Gott waut fa ons en de Städ sennen. Soo Gott wudd am wiesen, wua hee sull sienen Sän opfren. Dit es jlikj een sea feinet Bilt von waut et wudd, bewiest jlikj sea fein, waut et wudd gonen, wan eena een soo woat jefroacht. Un Abraham stunt tiedich zemorjes opp un sodeld sienen Esel un neem twee von siene junge Mana met am un Isaak sienen Sän un spolt daut Holt fa dän Brentopfa un stunt opp un jinkj no de Städ, von woone Gott to am jesajcht haud. Soo wada, daut sajcht, daut hee jinkj no de Städ, wua Gott jesajcht haud. Daut es eene besondre Städ, wua Gott wull haben, daut sull jeworden, sull jedonen woaren. Dan aun dän dredden Dach, soo dee reisden dree Doag en de Boaj, doahan, wua Gott am jesajcht haud. Dan aun dän dredden Dach hoof Abraham siene Uagen opp un sach de Städ aum Enj auf. Soo dee sach de Städ aum Enj auf. Veleicht wist Abraham aul met, wua Gott daut wudd wellen haben. Veleicht wia daut wada opp de selwje Städ, wua lota Moses Gott bejäajnen woat. Wua sennen, daut woa wie noch aule een Dach kloara weeten, wan dise Tiet es äwa es. Un sach de Städ aum Enj auf, un Abraham säd to siene junge Mana: Blieft jie hia met dän Esel. Ekj un de Jung woaren doahan gonen un aunbäden un wada komen no junt. Soo wie, ekj un de Jung, woaren doahan gonen aunbäden un wie woaren wada komen no junt. Soo aus dee jesajcht haft, soo aus Abraham nich beduat, daut dee woaren aule beid trigjkomen. Hee weet goot, waut Gott well haben, un hee weet aul, jlikj aul en sien Hoat, daut hee es reed om daut to doonen, oba hee weet, daut see woaren aule beid trigjkomen. Un wie woaren daut veleicht een bät dolla von räden, von wuarom. 1. Mose 22,6. Un Abraham neem daut Holt un daut Brentopfa un läd daut opp sienen Sän Isaak. Un hee neem daut Fia un een Massa un see jinjen beid toop. Un Isaak räd to Abraham, sien Voda, un säd: Mien Voda. Un hee säd: Hia sie ekj. Hia sie ekj, mien Sän. Un hee säd: Kjikj mol, wie haben daut Fia un daut Holt, oba wua es daut Laum fa daut Brentopfa? Soo, Isaak wia, dee haud aul Forcht fa Gott, dee kjand aul von een Brentopfa, dee wist aul, daut wan wie een Opfa jäwen to ons Gott, wie jäwen een Laum. Un dee fruach nu sien Voda: Wua es daut Laum? Un Abraham säd: Mien Sän, Gott woat fa sikj selfst een Laum vesorjen, fa een Brauntopfa. Soo jinjen see beid toop. Wada, wie sent, I mean, daut gaunze Wuat Gottes es sea wichtich un es sea wieetvoll. Oba doa bennen, doa sent emma wada jewesse Varschen, waut doa opp eemol sea, sea wieetvoll sent. Un dit es eent von dee. Abraham säd: Mien Sän, Gott woat fa sikj selfst een Laum vesorjen fa een Brauntopfa. Gott woat fa sikj selfst een Laum vesorjen fa een Brauntopfa. Hee rät hia nich bloos von Isaak. Hee rät hia nich bloos von dit Opfa hia. Hee rät von daut woare Opfa, waut onse Sind betolen deit. Jie brucken nich een Laum sieekjen. Jie brucken nich irjentwäm sieekjen, waut kaun fa june Sind stoawen. Jie brucken nich een jerajchta Maun sieekjen, waut june Sind betolt. Gott woat fa sikj selfst een Laum vesorjen fa een Brauntopfa. Soo de Opfa, waut es Jesus jeopfat worden fa onse Sind, daut wia daut Laum, waut Gott vesorjen deed. Gott funk daut. Daut es, wan wie denkjen aun daut Oole Tastament, em Oolen Tastament musten dee eemol daut Joa musten dee, jieda, aule Israeliten, dee musten een Laum brinjen no de Tempel, un doa wort et jeopfat fa äare Sind. Un daut Laum must nich krank sennen, un daut must nich blint sennen, un daut kunn nich lom sennen, daut must een sea, sea krakjt Laum sennen. Nich oajch met daut Laum. Wäajen daut saul emma wada een Bilt sennen fa Jesus. Oba wan wie aun denkjen, daut wan eena werkjlich docht, nu sie ekj gaunz schuldich, dan mott miene Laums utläsen, waut nich krank es. Vondoag woat mie aula fein. Oba woo weet ekj, es dee werkjlich fein sennen? Un wie haben zemorjes lang Laum fein un waut Meddach es daut, daut licht daut de Doot, nich? Un soo, woo weet ekj werkjlich, es dit Laum waut nich sennen? Dit, een Wuat kaun dit proowen, kaun een Laum werkjlich sennen, jo. Wie laten soo daut Tag hia, wan ekj daut moven doo. Oba werkjlich, em Oolen Tastament, doa wia, I mean, ekj weet nich, ekj weet, Gott wia nich soo sea besorcht, oba hee wia, doa must een Krank sennen, oba nich daut hee, wan hee werkjlich docht, daut wia kjeen Laum, daut hee nich vejäft worden wia, daut wia nich daut, waut hee werkjlich vejäwen deed. Oba nu fa ons, wan wie sellen selfst sieekjen fa een Mensch, fa irjentwäa, waut wie haben, es, ekj hab es noch lang nich jekjant, un dee es jerajcht, daut es een feina Mensch. Dee wudd kjennen fa miene Sind stoawen. Nä, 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 wie wudden ons aula, daut wudd nich schaufen. Du hast kjeene one Sind, un rajcht soo väl, wan wie jleewen, daut eena es fein, dan doch finj wie waut ut. Oba nu, de Radunk, waut wie haben, dee Mensch, dee Laum, Gott vesorjt sikj äwa dee. Gott moakt secha, daut daut Opfa, waut hee wudd fa sikj selfst stalen, daut es soone goode Norecht. Daut Opfa, waut hee wudd fa sikj selfst stalen, hee moakt secha, daut dit Opfa woat gaunz toorieekjen. Soo daut nu nuscht mea, wua wie nich noch brucken sorjen fa daut Opfa. Wan Gott moakt secha, daut daut Opfa, waut hee wudd fa sikj selfst stalen, toom onse Sind betolen, daut es nu. Soo woa wie ons aun daut vetruen. Un see kjeemen no de Städ, wua Gott to am von jerät haud. Un Abraham bud doa eenen Aultoa un läd daut Holt trajcht un bunk sienen Sän Isaak toop un läd am opp dän Aultoa opp daut Holt nopp. Un Abraham rakjt siene Haunt ut un neem daut Massa en siene Haunt too. Sorry. Un neem daut Massa, om sienen Sän doot to moaken. Soo, hee strakjt siene Haunt ut, neem daut Massa, om sienen Sän doot to moaken. Un de Herr sien Enjel roopt no am ut däm Himmel un säd: Abraham, Abraham. Un hee säd: Hia sie ekj. Un hee säd: Laj diene Haunt nich opp dän Jung, un doo am nuscht aun. Wiels nu kaun ekj seenen, daut du Gott ferchst, un ekj Un ekj sach, daut du dienen Sän nich trigjhilst, dienen ieeschten, dienen eensjen Sän von mie. Soo wada Gott nant Isaak Abraham sienen eensjen Sän. Un soo, un dee sajcht nu, dee saul dän Jung toch loten, dee saul dän nuscht aundoonen, wiels nu weet ekj, nu weet Gott, daut Abraham Gott ferchten woat un sienen Sän nich trigjhoolen woat. Soo, wie weeten, dit es een sea kloaret Bilt von Gott, woo hee sienen Sän, sienen eensjen jebuarnen Sän, opfren deed fa ons. Nu saul Abraham saul een Bilt sennen von daut. Oba soo aus ekj latst säd, wia emma wada, Gott well han, wie sellen am vetruen, wan hee daut sajcht. Nich wan wie Frucht seenen, nich wan wie daut seenen, daut sien Vespräakjen, hee woat sien Vespräakjen erfellen. Hee well emma wada han, daut wie sellen am jleewen, wan hee daut sajcht. En Hebräa lieren wie mea von Abraham, daut sajcht, daut hee wia reed, sienen Isaak to opfren, wan hee wist, daut Gott kunn am oppwakjen von de Doot. Un du hast, kjeena von ons Vodasch wudd dit kjennen doonen. Besonda wie hauden nich de Vespräakjunk, waut Abraham haud. Abraham haud een Vespräakjen, daut Isaak wudd een Voda woaren fa een grootet Volkj. Daut derch Isaak wudd daut Vespräakjen erfelt woaren, waut Abraham jemoakt haud. Abraham wist, daut Isaak mott Kjinja haben. Gott säd, Gott säd, Gott säd. Un krakjt soo well Gott han, wie sellen läwen, nu en ons Läwen, emma mol wada Gott siene Vespräakjunk nämen un sajen, un dan wada ons selfst aun denkjen hoolen, eent aundret denkjen hoolen, Gott säd, Gott haft jesajcht, Gott haft jesajcht. Un soo dee Dinja, waut Gott säd, dee woat Gott aul hoolen. Soo, daut es waut Abraham de Krauft jeef, daut hee wudd dit kjennen doonen, wiels soo aus et en Hebräa sajcht, dee wist daut, daut Gott kunn am wada oppwakjen von de Doot. Ekj woa am hia dootmoaken, soo aus, ekj woa am hia opfren, soo aus Gott säd ekj sull, oba Gott mott am dan trigjbrinjen von de Doot. Dee mott Kjinja haben. Un soo daut, hee haud grooten Gloowen aun Gott sien Vespräakjen. Un Abraham hoof siene Uagen opp un kjikjt. Un kjikjt. Un seet emol, hinja am wia een Bock met siene Hieena faust em Bosch. Soo, krakjt soo aus Abraham wist, daut Gott wudd fa sikj selfst een Laum sorjen, een Brentopfa sorjen. Hee wist nich krakjt, waut hee wudd doonen. Hee docht, jo, ekj woa hia Isaak opfren, un ekj woa am hia jäwen, daut es een Brentopfa, un dan woat Gott mie dit trigjjäwen. Oba nu foll et doch aundasch ut. Nu sajcht Gott, hee saul Isaak toch loten, un doa gaunz dicht bie am wia een Bock faust mank een Struck. Un deed hee daut doa schlachten fa een Brentopfa un brend doa ver Gott. Un Abraham jinkj un neem dän Bock un opfad am opp fa een Brentopfa en de Städ von sienen Sän. Un säd: Bie mie selfst hab ekj jeschwoaren. Soo Gott sajcht: Bie mie selfst hab ekj jeschwoaren. Ekj hab vesproaken, aus noch een poa korrekt jesajcht, sajcht de Har. Wiels wan du dit Dinkj jedonen hast un hast dienen Sän nich trigjjehoolen, dien eensja Sän, soo väl mol, wua Gott räden deed von Isaak, sajcht Gott: Dit es dien eensja Sän. Un daut es wada, wan Isaak es een Bilt von Jesus, Ismael es een Bilt von Adam, un de spotlight, de Hauptpunkt, dee es opp Jesus. Daut, wua wie wellen mea weeten, von wua wie wellen räden, von wua wie wellen, opp waut wie wellen denkjen, no wäm wie bäden, daut es aula Jesus. Un soo foaken sajcht Gott: Dien eensja Sän. Daut en Säajen woa ekj die säajnen, un en Vemieren woa ekj die vemieren, diene Nokomen, soo aus de Stierns aum Himmel un soo aus daut Saunt, waut es aun de Kaunt vom Mäa. Un dien Nokomen saul daut Hakj von sienen Fient hoolen. Soo diene Nokomen saul daut Hakj von siene Fiend haben. En daut Niee Tastament sajcht Jesus, hee woat de Kjoakj buen un de Hakj von de Hal woat nich jäajen de Kjoakj stonen kjennen. Un daut es sea, un daut es eene Profezeiunk von dee Tiet. Soo, dee siene Nokomen woaren daut Hakj von siene Fiend haben. Un de Dinja, un diene Nokomen sellen aule Nationen von de Ieed jesäajent woaren. Soo, Gott sien Plon wia nich bloos Abraham, Isaak un Jakob un Jakob siene 12 Säns un dit es nu daut Volkj Israel. Daut wia nich Gott sien Plon, daut hee wudd bloos daut Volkj säajnen. Hee säd, un diene Nokomen sellen aule Nationen von de Ieed jesäajent woaren. Soo, wie sellen aule jesäajent woaren von de Nokomen von Abraham. Un aul dee, waut en Jesus sent, aul dee von ons, waut nie jebuaren sent, wie haben dit beläft. Wie sent de Säajen von Abraham, es opp ons noppjekomen, wäajen Jesus wia von Abraham sien Nokomen. Un wie sent nu en Jesus. Wie sent nu uk Kjinja Abraham jeworden, soo aus daut en Galata lieren deit. Wiels du miene Stemm jehuarsom wieescht. Soo, wan Abraham Gott siene Stemm jehuarsom wia, nu sent de gaunze Welt, wua dee jesäajent woaren derch Abraham siene Nokomen. Soo, hia es een Bilt von Abraham, ieescht Abraham un Sara. Un hia soo aun de linkje Sied es Ismael un de ägiptische Fru, waut Hagar am jejäft haud, un de 12 Säns, waut von Ismael kjeemen. Daut sent de 12 Prinzen, waut wudden von Ismael komen. Oba von Gott siene Lien, waut Gott wudd säajnen, Abraham un Sara hauden Isaak, Isaak haud Jakob, un Jakob haud 12 Säns. Un soo dise 12 Säns, von doa kjeemen de 12 Staum von Israel. De 12 Staum Israel kjeemen ut de 12 Säns. Un soo, un dee 12 Säns, dee jinjen en Ägipten nenn. Ekj jleew, ekj haud et aul ea jesajcht, ekj weet nich, wäa doa aula wia, oba ekj hab mol lang trigj een Documentary jewatcht, wua dee proowen, wua de Weltmenschen proowen deeden toom seenen, de Bibel, de Jeschichten, waut en de Bibel sent, han dee Grunt? Es et mäajlich, daut dee soo sent? Es doa jenuach Grunt en de Welt, daut dee kjennen soo weeten, daut dise Jeschicht werkjlich woa wia? Un eene Uasoak, wuarom dee säden, dee jleewen, daut wia nich woa, wia wäajen dee wisten väl von Israel, no däm waut dee ut Ägiptenlaunt kjeemen, wia gaunz, de gaunze History, dee kjennen sea väl seenen, wua Israel aulawäajen wia. De Israeliten, de Kjinja Israel. Dee wieren, en History kjennen aulawäajen Evidence, Tieekjens finjen, daut dee werkjlich doa wieren. Oba dee kunnen kjeen Tieekjen finjen, daut daut Volkj Israel äwahaupt wia ea Ägipten. Un doawäajen beduaden dee sikj, aus daut werkjlich soo wia. Un wie kjennen noch denkjen, aus wie daut watchen, un woo dan, wie daut wäa kjennen, dan ekj kjan daut Wuat Gottes aul. Daut Wuat Gottes, doa wia nich eene Nation, doa wia nich eene groote Staut, een grootet Volkj Israeliten, waut en Ägiptenlaunt nenntrakjen deed. Doa wieren 70 Menschen. Doa wia eene Famielje, eene groote Famielje. Doa wia Jakob, siene 12 Säns, äare Frues un äare Kjinja. Aules toop wieren daut 70 Stekj, waut en Israel, waut en Ägiptenlaunt nenntrakjen deed. Woo väl irdische Evidence wudd sennen, wan doa nu eene Famielje von 70 Stekj von Kanada no Mexiko trakjen deed? I mean, daut es je bloos, es eene Famielje, jo, daut wua see wonen, nich? Oba dee wieren doa 400 Joa, wieren dee doa en Ägiptenlaunt, un dee 400 Joa wia daut een grootet Volkj. Un von de Tiet, waut dee ut Ägiptenlaunt rutkjeemen, es doa, to siene Tiet, gaunz äwa de Welt, daut dit Volkj es noch emma, von dan aun emma een grootet Volkj jewast. Daut es uk bloos von dan aun. Un soo, mie wia et sea interessaunt, daut dee nich wieda en de Bibel nenkjikjen deeden, wua een Documentary haben, wua dee kunnen, dee deeden soo, dee wullen wiesen daut et soo wia, oba emma wada von de Dinja waut wada stäakjen ooda dee dochten. Oba daut wia jlikj sea, sea jäajen Gott un sea, sea, de Fient jlikj haud sea väl met daut to doonen. Anyway, daut es eemol interessaunt, soo watchen waut de Welt von soo denkjt. Na jo, dit es een Enj von Gott siene Jeschicht, von Kapitel 5. Sent doa irjentwäa met to doonen, irjentwäa Froagen? Wan nich, dan wie doonen wada Koffe un Kuaken haben, doahan, wua wie bäden, Gott daut wudd säajnen. Un wie kjennen emma wada wieda räden doavon.